Ih hnoi se zeiz mbuo mienh nyei 5 hlaax 23, janx nyei วันที่ 10 oc, เดือน 7 ปี 2023. Yie Luangh Mbaih aengx gorngv diuc gouv bun doic muangx. Yie gorngv ziux dongh yie hiuv wuov, yie yaac nziex mienh camv haiz, mienh camv hiuv wuov, mv zeiz hnangv yie hiuv naaiv fai. Liuz yie gorngv daaih an jienv naaiv bun doic muangx oc. Haiz maaih deix fun haiz ninh mbuo fungx waac daaih gorngv ninh mbuo oix muangx gouv, heuc ong gorngv gouv camv deix, ninh mbuo oix muangx gouv nyei nor. Naaiv yie mingh yie aengx gorngv diuc, gorngv taux mbuo Iu-Mienh dorn yiem maiv lungh ndiev naaiv, haiz mienh gorngv buov hung nyei jauv, kungx haiz gorngv heuc buov hung, fiou zienh gengx singx, fiou gong-daqv, mv haiz ninh mbuo gorngv hung, buov hung nyei gouv. Buov hung loz-hnoi naaiv mbuo mienh naaiv buov hung aqv, hnangv naaiv yie hiuv duqv aqv. Jiez gorn buov hung, hiuv duqv buov hung gengx zienh gengx singx naaiv, yaac mv zeiz tin-deic bun daaih. Buov hung gengx zienh gengx singx naaiv weic laaix loz-hnoi ninh mbuo gorngv wuov Wuc Kong wuov, San Hinx Zaeqv naaic, la'bieiv maaih ninh daaih aqv, zoux gau taux ziangh hoc cuotv seix mbeux, norm la'bieiv mbeux aeqv, cuotv dauh mbingh dorn nzin ndortv wuov ndiev koiv-hlen mingh. Liuz ziouc douz laanh mboux zieqc wuov, zieqc zuqc tanh hiaang. Daaih ninh mingh wuov nzaaux douz nqanx ndiangx-jangv naaic, tanh hiaang ndiangx-jangv. Ninh mingh wuov nzaaux douz m'njormh nda'hngatv wuov ndaai nyei da'guqc, da'guqc deix baaix wuov. O, deix tanh hiaang nyei sioux ninh nyei qiex naaic ziouc congx taux gu'nguaaic lungh, taux gu'nguaaic tin-dorngh mingh. Gu'nguaaic nyutc daaix hungh ziouc haiz ndaang, haiz dongz taux gu'nguaaic Tin-Hungh wuov tin-dorngh mingh. O, mv nzunc hnoi aqv, ninh ziouc caih ninh gong-zoh cuotv ga'nyiec mingh mangc gaax nor, ninh gong-zoh ziouc cuotv ga'nyiec faix tin muonh nyieqc jiem laauh mingh, ziouc hluo ndau nyei ninh nyei ziuh tin gingx, ziux njiec mangc ga'ndiev baamh gen, mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc kuv yinh kuv wuic, ceix daaih buov naaiv hung naaiv ndaang taux gu'nguaaic, dongz taux naaic gu'nguaaic, wuov ndau nyei zoux ndanc taux gu'nguaaic tin-dorngh. O, ninh gong-zoh cuotv mingh mangc aqv, hluo gingx ziux njiec cuotv ga'nyiec faix tin wuov ndau nyei tin muonh faix tin mingh, ziux njiec mangc ga'ndiev baamh gen naaiv daaih buatc dauh mbingh dorn m'njormh nda'hngatv naaic baaix fuc, ziouc bieqc mingh mbuox nyutc hungh singx ziouv mbuo, mv maaih haaix nyungc oc, ga'ndiev naaic saeng-kuv torqv saeng hnangv, ninh yiem wuov baaix fuc. O, nyutc daaix hungh mbuo gorngv nyungc naaic saeng-kuv cuotv saeng se daaix mv maaih haaix nyungc lorqc naaic ninh jiex jaang baaix fuc hnangv ninh nyei norm wuov ndau nyei yinh naaic gorqv mv hlo ndongc haaix nor, daaih ziangx mi'aqv. Yiem maaic daaih liuz aeqv, ninh mbuo ceix daaih zuotc jienv buov hung. Loz-hnoi naaiv buov daaih tin wuov ndau nyei naaic tanh hiaang hnangv, mv guaih buov pa'li pa'laaix lorqc. Liuz zoux gau nqa'haav naaiv faam-cing mbuo cuotv seix daaih liuz naaiv mv maaih aqv, tanh hung naaic lorz mv cuotv daaih liuz ninh mbuo ziouc mingh maeqv naaiv. Ih zanc naaic wuov ndau nyei gu'nziaauc ndiangx nyei ndopv, gu'nziaauc ndiangx naaic se maaih i diuh, maaih diuh naaic buov mv ndaang mv nongc. Ninh mbuo heuc gu'nziaauc wuov diuh, ninh mbuo za'naaic heuc benx hungh ndopv, benx hung nor. Ninh mbuo gorngv diuh naaic hung naaic, dongh diuh naaic buov daaih, cingx daaih sipv mienv fiou zienh gengx singx haaix nongc diuh naaic buov. Da'faanh sipv mienv naaiv ninh mbuo nongc naaic buov aqv. Naaic ninh se ndiangx-ndopv ziangh jienv nyei ndiangx, mbuo mingh goix ndiangx-juotc gormx mv nongc, ndiangx-kou mbuo gormx mv longc, mbuo longc ndiangx nquaah longx nyei, ndiangx nquaah nzoih longx nyei, liuz mbuo mingh gaeqv daaih taux maeqv daaih pui nqoi, pui nqaai mingh. Mbuo lorz dorngx hlang nyei pui, guaih an wuov ndau lomc miu laamz, juqv laamz, mborqv mienh laamz, gorqv mienh ninh mbuo gorqv mv longc. Aeqv, zoux daaih ceix daaih buov hung, buov hung gengx zienh gengx singx, dongh nyungc ndiangx-ndopv maaic ninh mbuo buoqv daaih aqv, gengx naaiv nyei faam-cing mienv mbuo mv buoqv naaiv faam-cing mbuo loz-hnoi ninh mbuo nongc naaic zoux. Buoqv ninh mbuo gorqv duqv doz faaux gu'nguaaic lungh faaux, mv baac mv taux lungh lorqc, taux ndau bienx tin hnangv, bienx tin jiem lauh hnangv, mv taux gu'nguaaic lungh. Aeqv, taanx hiaang nyungc naaic buoqv ninh ceix daaih haih ndaang duqv taux gu'nguaaic tin-dorngh. Se jaax mbuo mienh yiem lungh ndiev mbuov hung, aeqv, douc mbienc, janx mingh zorqv ndiangx-mbuonv haaix nyungc dorh daaih guaih zoux lorz ga'naaiv gau haaix nyungc daaih gitv jienv. Liuz gorngv nongc ndaang nor lorz deix ndau wuom-ndaang haaix nyungc daaih fuqv jienv peux zoux daaih taux buov nyungc naaic maiv benx naaic, mienh douc mbienc guaih zoux hnangv. Loz-hnoi janx-buoz miuh mv baac ninh mbuo zoux hungh diuh naaic, ninh mbuo mingh lorz naaic hungh ndopv daaih morc zoux daaih liuz hluo zoux duqv gaam mbouh daaih gitv. Gitv zoux daaih laaix buoz miuh aqv, nongc naaic benx hungh diuh, mbuo nongc hungh ndopv buov. Ih zanc mbuo mienh fiou doz fiou zienh singx haaix nyungc buov hung aqv, daaih lorz mv cuotv aqv. Mv lorz aqv, douc mbienc mingh lorz janx nyei naaic daaih buov. Maaih deix gorngv ninh nyei jauv oix zuqc buov biei diuh, maaih deix gorngv buov biaa diuh, maaih deix daaih hluo yietc baav naaic daaih janx zoux yietc baav naaic daaih dorh daaih buov nzengc aqv. Buov daaih guaih cipv jienv buov hnangv nor naaic congx naaic, hnangv nor naaic congx mienv. Maaih deix maaih uix nyei ndiangx-zaa nyungc ninh mbuo guaih zoux la'hlopv ndongc haaix mv hiuv aqv. Nyungc naaic fiou zienh gengx singx hnamv nyungc buov naaic aqv. Se yaauc nyei fai mv yaauc mv hiuv, yie yaac daaih mv buatc mienv orqc. Liuz hnangv ziux hnangv yie hnyouv hnamv daaih nyungc nor, mbuo maaih hnyouv fiou zienh gengx singx, mbuo gengh lorz hungh ndopv daaih. Gorngv wuov nongx nyei zoux nzengc nyei daaih buov nor, daix ceix daaih haih duqv zeqc buonc. Guaih mingh lorz uix nyei ga'naaiv buov congx mienv congx buov naaic daix mv haih zoux mv duqv. Zoux gorqv guaih zoux nqaai hnyouv hnangv. Loz-hnoi wuov ninh mbuo nyei ong-zeiv mbuo baan mienh lorqc, jiex daaih oix gorngv daaih jiex daaih 100 hnyangx nyei lungh ndiev. 100 hnyangx jiex mingh deix ninh mbuo buov wuov doh mienh hung. Ninh mbuo gorngv doh mienh hung baan naaic buov. Ninh mbuo gorqv daaih zoux nzengc nyei, ninh mbuo buov naaic hungh ndopv. Buov gorqv daaih mv haiz cuotv haaix nyungc. Buov gau nqa'haav naaiv cuotv wuov ndau wuov, cuotv duqv buov muoz. Maaih dauh heuc Sin Kongv, maaih dauh heuc Sin Siangx, maaih dauh heuc Sin Daav. Cuotv daaih yaac benx uv jien. Yaac guaih mingh buatc haaix dauh nyei auv nzueic yaac gorngv zoux ninh mbuo nyei jiem-dongh. Guaih mingh caa mienh auv, haaix guaih mingh gan mienh auv, zoux gau zuqc ndortv zeqc buonc, zoux gau gornx daaih za'naaic daic zuqc zong zuqc zouv nzengc. Gorngv hnangv nor bun doic muangx. Liuz ih zanc naaiv gorngv fiou zienh singx, fiou zienh gengx singx liepc miuc, gorngv wuov buov hung, douc zinh buov zeiv bun mbuo Bienh Hungh ong. Dieh hnoi mbuo gorngv wuov nqa'haav hingv haih kuh yiem, wuon daaih yaac mv taux, baengc daaih yaac mv nyiex, mv baac daaih longx nyei. Mbuo doic naaiv mbuo ganh Iu-Mienh dorn gorngv taux bun doic muangx. Gorngv daaih haiz maaih hnyouv oix fiou zienh gengx singx nor, yie hnangv nyei hnyouv hnamv nor, yie gorngv mbuo lamh donv maaih, mbuo oix zuqc buov hung naaic, mbuo oix zuqc lorz nyei gorn-baengx nyei. Liuz ih zanc naaiv mbuo ndaamv-jauv zoux nziex zoux daaih gornx daaih mv haih duqv haaix nyungc, zeqc buonc mv haih taux daauh. Hnangv wuov ndau mbuo buov hung naaic, yie gorngv heuc mienh camv eix nyei nor, mv baac yie haiz diuh gouv benx gouv lapv lapv deix liuz, mv baac yie gorngv bun doic muangx. Ih zanc yie dorh daaih butv peix gorngv bun doic muangx oc. Mbuo fiou zienh gengx singx nyei mienh, mbuo mienh naaiv fiou zienh gengx singx liuz mbuo jouh jien jouh zeqv, jouh gorngv wuov ndau nyei dorn-jueiv. Haaix dauh ninh dorng 18 orn jaa weih seix, gorngv wuov nongc daaih wuov qiemx jouh naamh jouh nyouz, mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc nzengc. Yietv daaih lorz ziangh hoc nzengc, nyeic daaih liuz, Mbuo oix zuqc zouv hungh wuom daaih nzaaux nzengc sin, nzox nzengc lui-houx, pormv jouh naamh aac, jouh naamh jouh nyouz aac. Liuz mbuo oix zuqc zoux norm baaih daaih buov jienv hung, lorz biouv lorz biangh nyungc daaih an jienv wuov gengx jienv, an norm wuom-yienv. Liuz aeqv, mbuo ziouc hnyouv nimc taux, gorngv wuov heuc taux jiem yiem buoqc mouz mbuo, gorngv wuov ndau nyei faam-cing faam-buv mbuo heuc taux, gorngv mbuo nyei torqc kuaa buonv zouv. Liuz heuc tengx mbuo ginv dorn ginv jueiv, jouh wuov ndau nyei jouh naamh jouh nyouz. Gorngv wuov jouh se mbuo nongc gorngv wuov nzueic fangx nyei, gorngv wuov ndau naamh nyouz, cong-mengh nyei naamh nyouz, maaih siouc nyuonh nyei naamh nyouz, zien zeix hungh in nyei naamh nyouz. Nor mbuo hnamv kouv nimc i buo nzunc heuc liuz, mbuo oix nzueic hnangv haaix mbuo ganh hnamv, mbuo ganh พัฒนา, oix guai ndongc haaix mbuo ganh hnamv. Heuc พัฒนา mangc gaax, yie oix nongc zoux jien zoux zeqv nyei dorn-jueiv aqv. Zornc zinh zornc nyaanh nyei dorn-jueiv aqv. Wuov ndau nyei wuov pou ziouv nyei dorn-jueiv aqv. Mbuo ganh hnamv, hnamv buo nzunc liuz mbuo daaih i hmuangv daaih faaux coux bueix daaih maanc jouh. Gorngv wuov jouh duqv liuz, gorngv wuov maaih wuov la'japv zaangc sin liuz, mbuo oix zuqc domh nzoih horpc fim horpc eix, mv bun gorngv nzaeng jaax, mv bun gorngv wuov mborqv jaax nzaeng jaax, yaac mv bun zoux ciouv. Mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv nongx, hnangv janx gorngv mbuo ทำใจ wuov. Gorngv haih doqc sou nyei mienh lorz sou lorz Ging-Sou haaix nyungc doqc, gorqv longx, mv haih liuz gorqv zoux hnyouv nongx, haih baaux nzung gorqv baaux nzung, hoqc baaux nzung, zoux bun ninh njien-youh nyei jauv. Hnangv nor liuz gorngv wuov la'japv mienh aqv, taux ziangh hoc yungz fu'jueiv aqv liuz oix zuqc lorz mienh fiev naaiv cong-mengh bouh, fiev siouc nyuonh bouh, daaih ceqv nzoih nzengc. Gu'nguaaz ndortv ndau liuz mbuo buov daaih guaan daaih aapv jienv yienv. Liuz wuov ndau nyei gu'nguaaz ndortv ndau liuz zuqc hnyutv naaic hungh wuom, daaih tengx gu'nguaaz nzaaux sin. Hungh wuom naaiv se cing-nzengc wuom, nzaaux nzengc gorngv wuov ndau nyei m'buoqv liouc hiutv o uix liuz, mv duqv gaengh bun nyanc hnaangx, mv gaengh bun hopv nyorx haaix nyungc. Gu'nguaaz naaic mbuo zuqc daauh dangh naaic ninh ndortv ndau torqv saeng lorqc yaangh daaih bun ninh daauh dangh aqv. Gorngv wuov ndau nyei daauh aax zuqc bun naaic cong-mengh wuom, siouc nyuonh wuom bun ninh hopv. Nzaatv jienv ninh nyei nzuih ninh mv haih hopv, mbuo gorqv coqv deix daaih ndepv jienv ninh nyei nzuih. Liuz cingx daaih bun nyorx hopv. Liuz wuov ndau nyei gu'nguaaz naaic buo ndorm gu'nyuoz naaic, mbuo ndorm-ndorm oix zuqc diex, oix zuqc zorqv daaih hlorpv jienv laqc se nzung fai baaux nzung zoux haaix nyungc, youz ndau gorngv nzung gorngv fei bun ninh. Liuz buo ndorm jiex liuz buo ndorm wuov, mbuo tim jienv mienh kuv liuz aqv, mingh wuov douc aqv, ninh manc-manc hlo jienv mingh, cong-mengh bieqc jienv mingh, ninh cingx daaih haih guai, cingx daaih haih maaih fuqv maaih loqc. Ih zanc naaic yie gorngv dongh ih zanc naaic maaih buo nyungc bouh oc. Da'yietv nyungc cong-mengh bouh, da'nyeic nyungc siouc nyuonh bouh, da'faam nyungc naaiv, da'faam nyungc aeqv, wuov ndau nyei fuqv-loqc bouh. Hnangv nor oc, buo nyungc bouh naaic mbuo ceqv nzoih nzengc daaih liuz, huaax daaih aapv jienv wuov ndau nyei suiv-yienv naaic, liuz mbuo ziouc aengx oix zuqc guaan nyei, guaan daaih liuz mbuo aapv jienv naaic, guaan daaih aapv jienv liuz mbuo ceqv, ceqv nzoih nzengc an jienv naaic liuz, bun naaic fu'jueiv daauh dangh hopv. Loz-hnoi mienh ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv zoux, maaih deix naaic dauh baav hiuv ninh mbuo yaac mv mbuox mienh. Ninh mbuo ganh maaih dorn-jueiv guai, ninh mbuo ganh benx deic-bung mienh, ninh mbuo zungv mv bun hiuv. Ih zanc naaic ninh benx deix เคล็ดลับ nyei dorngx naaic, yie hiuv duqv yie gorngv bun doic muangx. Yie mbuo deic-bung naaiv maaih mienh zoux hnangv naaic lorqc, gorqv gengh buatc ninh mbuo dorn-jueiv yaac guai yaac benx yaac ziangh horngh. Hnangv nor, liuz ih zanc naaiv, taux liuz ih zanc naaiv mbuo gorqv buatc hnangv naaic liuz mbuo gorqv naaic deix ninh mbuo, sepv naaic deix ninh mbuo gorqv gorngv deix mv njang mv mengh. Liuz mv baac mbuo aengx zorqv daaih hnamv daaih ninh nyei jauv-louc hnangv nor zoux naaic zien zeiz longx nyei. Cingx daaih mienh naaic cuotv deix maaih deix guai, deix yaac guai naaic, ninh mbuo hiuv mbuo naaiv, mbuo mv hiuv mbuo yungz daaih sueih daam goetv daam ben, yungz duqv fu'jueiv hngongx yaac zuqc dorh fu'jueiv hngongx. Yungz duqv gorngv wuov daaih nyei fu'jueiv mv ziangh horngh yaac zuqc daaih hnangv naaic daam goetv daam ben mingh. Liuz gorngv deix hnangv nor bun doic oc, gorngv haiz eix nyei liuz mv zeiz daaih domh nzoih aengx zoix toh daaih mbuo domh nzoih bouv saax gorngv bun doic muangx. Gorngv haiz mv horpc hnyouv haiz daaih mv zeiz liuz mbuo gorqv mv dungx gorngv haaix nyungc yaac mv dungx hemx. เพราะว่า naaic yie hiuv duqv deix dien เคล็ดลับ naaic yie daaih gorngv bun doic muangx. Gorngv haiz doic haaix dauh สนใจ nyei liuz gunv toh daaih oc, toh daaih taux yie lomh bouv saax yie daaih maanc gorngv, dongh ninh mbuo hiuv wuov deix wuov mbuo daaih aengx maanc jorqv jimv ninh mbuo, ninh mbuo daaih aengx maanc gorngv bun mbuo muangx. Yie gorngv deix hnangv naaiv hnangv.